Попова Светлана Николаевна. Бүгүн мустубуттары отой ураты хараҕынан киһи көрүөххэ сөптөөх дьонноро. Бу кинилэр көннөрү сылдьалларын көрөн баран холобур маннык мунньаар эҥин диэн улаатыки дууһалара ынырык киэҥ, баай, дууһалаах буоланнар ону-маны арааһы бары интириэһиргиир буоланнар бу маннык мунньаллар. Холобур бу Надеждаҥ ити хантан кэлбит колокольчиктарын уже ол дойду туһунан барытын билэҕин балат да. Оннук ити оҕолоругар оҕолор уже ийэлэрин ханаан, подругаларын, подругаларын ханаан бу аҕалаллара, бэлэхтииллэрэ эмиэ туспа биһи хаспытыгар бу биһи үөлэннэхтэр кыдьа барбыт дьоннорго олус олоҕу тупсарар, киэргэтэр дьарык диэн толкуйдаатым. Ото былыр, конечно, били бары хампыат уутуттан хаҕылаан ол хаҕана телевизор, вай-фай туох да уоҕугар хампыат уутуттан мунньан хаҕалыыр этибит маҕаһыын таһыгар дьэ ол Хыаналааҕы ылбаккын, ону хыанатын көрөҕүн, чародейка диэҥҥэ мин өрдөм сыырбытым, маннык били хас эрэ ото хетте хоккуобай хас эрэҥин быһылааты киилэтэ, ону ылбаккын баллаадьы. Ону ханна эрэ таһырдьа ытарын эҥин дьэ буола буола оннук оҕо барыта оннук хаҕылаабыта буолуо. Ол гынан баран бу эһиги үйэҕит тухары илдьэ сылдьаргыт дьэ дьикти. Мин холорбан улахан уурбаккабыт хайаан эһиэхпитин сөп этэ хорохчон эһиги балаана именно наардаан күн аайы көрөн, историятын ханаан, бат бу ким эрэ биэрбитэ, ким эрэ хантан эрэ кэлбитэ диэн ол аата элбэх баҕайы доҕоттордоох курдуктаргыт эмиэ искитигэр тута сылдьаргыт дьэ аһар үчүгэй. Ханнык эрэ бэлиэ түгэннэри бэлиэтээн холорбу мин ханнык эрэ хааспар бэриллибит дьон эҥин диэмин отончуок ханнык эрэ вайбаҕа сылдьыбытым ити ыаллар вайбаларыгар онно ити песенник баар этэ диэн эҥин дьэ отой наһаа үчүгэй иэйии буолар киһиэхэ бэйэтигэр батта уже эһиги атыны ону маны токкуйдаабакка куһаҕан токкуйдаабакка уже ону баайгытын элбэтэр бу история коллекцияҕытын ханыыһы дьаргыт онтугутун биэбэйдииргит диэн олус хайҕаллаах дьыала Ото бу значоктар диэн ото историческай баҕайы били тугунан эттэххэ аһара сыаналаах экспонаттар иҥин буолуохтара. Баттаанна. Инник атастаһаҕа тэҥин да уонна атын дьоннор кытта билсэҕит тэнник значоктары хайыырда Үчүгэй Онон баллаана кыргыттар дьэ бэйэбит бу икки үйэни туораабыт дьоннор батта хас да революцияны араас дойдубут экономическай түһүүтүн-тахсыытын барытын эппитинэн-хааммытынан билбит дьоннор билиҥҥэ дылы маннык үөрэ-көтө, ону-маны интириэһиргээн дьоҥҥо кэрэни тарҕата сылдьаргыт наһаа махталлаах. Онно дьэ бу бүгүҥҥэттэн ыла хастаах дьон декада таһаҕаламмытынан араас элбэх тэрээһин хаҕаланна, эһиги бастакыннан хаҕалаатыгыт. Уонна дьэ түмүктүүр тэрээһиммитигэр эмиэ барытын ханыахпыт ахтыахпыт дии. Бу кыргыттар барытын тэрийэн хайыахпыт. Уон күнү быһа, 11 күнү быһа тэрээһин элбэх быһыылаах. Ото декада диэн били уон күн дииллэр, аан дойдутааҕы хаастаах, аҕам хаастаах дьоннор. Биһи дьоллоох дьоннор буппат да холобур бу туох дииллэрий эдэр хаас киһи хабар бэриллэр, кырдьар хаас дьоллоохторго эрэ бэриллэр. Онон ханаабытын түһэрбэккэ, кырыйдыбыт диэбэккэ, бу курдук дьэ наһаа дууһалыын баай, тугу эрэ интириэһиргиир тухары киһи инник киһи түһэйбэт. Бат ааҕар, киһи түһэйбэт. Чийлэр билигин хаамай билиҥҥи олохпут куттала дьэ ол түөһэйии, кыаммат буолуу диэн ону төһө бу эһиги дьарыккыт, эһиги эдэр хааскытын уһатар дьарык эбит. Онон бүгүн көрөн үөрдүбүт олус уонна барыгытыгар махтал. күнүнэн күндү Элгээм олохтоохторо, аҕам хаастаах дьоннор декадалара аҕаланна. Онон биһиэхэ Элгээйигэ эмиэ бу нэдиэлэттэн хаҥаттан уже мероприятие бөҕө. Эспит туох быйылгы биһиэхэ кыайыы аҕуон ыла бүтэн эмиэ анаатыбыт, бары Элгээ оскуолатын бүтэрбит дьонно турабыт. Онон да Эһигини бэйэм тойукпунан аҕа телефон командаан. Элгээйи олохтоохторун бу аан дойдутааҕы кырдьаҕастар аҕам хаастаахтар күннэринэн барыларын эҕэрдэлиибин. Сыл аайы ыытылларын курдук отто күн аайы араас мероприятиелар буола тураллар. Бэҕэһээ пионерскай сбор, ол иннинэ музейга выставка, маастар-кылаас иҥин тэриллибитэ. Бүгүн буоллаҕынан бу спортивнай оонньууларга бэтэрээн спортсменнарбыт иҥин уонна туох баар аҕам саастаахтар оттон бу залга бэйэлэрин дьоҕурдарын көрдөрө, күрэхтэһэ, оонньуу, көрүлүү кэллилэр. Бука бүгүҥҥү күн үчүгэйдик этэҥҥэ ааһарын туһугар барыгытыгар эҕэрдэ. Маннык тэрээһин буолара бу үчүгэй баһаар саарын эрэ дьоннорго биһиэхэ манныкка кыттыспытым бу ветераннарга диэн үһүс сыл. Уонна бу билигин бу күрэхтэһии буолара турар. Онно ким кыахтаах бастыыр буолла билбэтим. Оннук. Һылын аайы маннык ото кырдьаҕастар күннэригэр декада ыытыллара биһиэхэ наһаа үчүгэй. Бу тэрийээччилэргэ биһиги ис сүрэхтэн махтанабыт. Биһи манна кэлэн олус сэргэхсийэбит, үөрэн-көтөн барабыт. Маннык тэрээһин буолла үчүгэй. Ардыйаары кэлэн оттон дьону эһэргэни көрөөрү сылдьабын. Бүгүн оттон кырдьаҕастар күннэригэр аналлаах мероприятиеҕа бары оттон үөрэн-көтөн бэйэбит хаастыылаахтарбыт кэлэн кытта сылдьалларыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун уонна татаарыччы бу биһиги дьоннорбут кэлэн ынньанан, көрүлээн, үөрэн-көтөн уркун-хойкун аһан-аһан ааһыахтара диэммит бу биһиги бүтэһигэр сандал остуолбутугар кэлэн чэйдээҥ. Бары доруобай, дьоллоох буоллуҥ! Сырдык.